Sitlhou insung kiloikhom, tuni thakon kabol uvin. Thakon a chu mi jong chu akile gam jong atam tan, eijongle bongsa jong kakihon uvin, bu jong kakihon uvin, la vohsa jong ahon uvin. A in neipa jong amin. Amaho, a in neipa, lai in neipa hi, hiche in jong hi complete hilou lai hin. Ahivanga paint ho bol, last hitale kilom e sei dan. Ti chin ta hi, deacon pan taona man go le kilom in. Dop hah lou a koi min su tai bon a. Thangboi ahung. Vana um ka Pau Pathen, ka kipah uve, He Pa nangman. Nangman nei umpi uvin, na lhagao vin nei chingpha uvin, pha jeh uvin. Nelou thei kahi pouvin, hijeh chun neh le chah ding kan kigon ho ahi. Nangman tahsa damna le tahsa oivana chuteng le lhagao a ka Paipa Jesu Christa min kong pao ahi. Amen. Khai le bu un thu tauvin plate jong tolin na kitung tan ahi. Um de, um de. Chu ga veu tin chi bongsa hin, tua kitom lha hi khu le lut jeng nalai in. Chi bongsa me hin, chu ha chin bu thu pat ta na mu vai ma. A bu ne du ta he li jong min bu hei nalai. Langa khut kisop pan ta sa neo hon. Neo hon khut na kisop ma ha. Na sawa, na sawa. Kasin na sot don don chu kotong le ton don. Mi jam chai kama tai. Jong chu mu khalou na um deuh hen in jong ga la pai pai nge. La pa ho he tu chung gollhang pa diu chu. Ti ho anian de du pet hin. Che fan ong tua chu install bol pan pan he. Installation mistri aja ja nen su tu. Lai common room hi in. Nga jouse hi tip top hi lai. Tuni chu lhung ga hi ngim pan pan hi. Chun nen ga man lang hi chokang hi din. Chokang chu na ga mu thei diu hin chung lang hi ti hin ceiling chu ti hin. Langa kem chakot um in, kem chakot lang na vet nom va langa bathroom ho ma hi. Teng le, lai common room chu i ga corridor khat ga ama. Lai hi room khat ma thil ta not ta diu hin. Fan ho ang ti ma hi, ma ma hi. Lai room khat um kit in, hiti chu hin. Fan nong kistu kit in. Teng le, lai ang room khat um kit in. Fan nong kisutu in, elup no, ima jouse kisutu lou lai. Lang hi kit in. Pun he kit nalai hin. Fan nong kisutu in. Teng le khat vei hi in hi phatcha la de. Lai ang hi bathroom ma hi. So kisutu hi. Anop a, anop light ho. Ipi pi ho. Abona complete chet lou lai. Ti hi corridor a kona chin vet la kot pi kimu chet. Side to a room li ma hin. Ti chu hi tai, khat vei ding a chu. Kun la lang le phei kit tau ti. Apang lang hi tai che. Ina kona ding a right lang hi. Ta bu na ni lai ta hin sumi ho si si. Ka ti bu kong kidop ma lai nga dan hi. Bu kom lang lai dan. Ahi in. Ka thu ong ka siam thu he tu nia nia ma ren sia ni. Ka kim chit chet lou ji wa chu. Moi khat ji nga hen. Mi he tam jo he in la exam lai ma he a kithi gam ma ta. Chan che tan te. Dam se ve.